Bore da i chi gyd, gan boed i'n hanner awr wedi, ma' 'na man i mi ddechrau. Croeso cynnes iawn i chi gyd, ac am ddod i gefnogi'r sesiwn, sef ein darlith flynyddol, y Canolfan Uwchefrydiau Cymru America, Prifysgol Caerdydd. Rwy'n gweld nifer o wynebau adnabyddus o gwmpas yr ystafell, felly chi'n gwybod y drefn erbyn hyn. Ond os nad ydych chi, mae Wyn James a fyneddau siaradwr yn gyfarwyddwyr y ganolfan, a ware teg i'r ganolfan, maen nhw wedi parhau i'n wahodd mi bob blwyddyn i draddodi darlith, a'r pwrpas yw i sôn am bobl sydd â chysylltiadau gyda'r ardal yr Eisteddfod, sef Wrecsam, wrth gwrs, eleni, a gyda chyfandiroedd America. So fi fydd yn siarad yn gyntaf, a wedyn ni bydd Wyn yn cymryd drosto ti a hanner ffordd trwyddo, a wych fi roedd yn lasys mlaen. Gyda llaw, rai ohonoch chi oedd yn yr sesiwn y Monteprif llynedd, fi gofiwch chi ystwrom enfawr a'r llifogydd o tu allan. Mae'n braf gweld bod pethau tyma bach yn yn fwy caredig eleni. Ocê. Un o'n nodweddion mwyaf diddorol hanes y Cymru am fudodd Unol Daleithiau America yn ystod y 4th ganrif ar 15 a dechrau'r 20th ganrif oedd y nifer fawr o bapurau newydd a philcronau a sefydlwyd i wasanaethu'r genedl trwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. Heddiw byddaf yn sôn am 2 unigolyn, dau am bris un, os liciech chi, 2 unigolyn o ardal Wrecsam a ddaeth yn flaen llaw ym myd y wasg yn Ngogledd America ac y gyfranodd yn helaeth ato. Yn ail hanner y sgwrs, byddaf yn olrhain ychydig o hanes Sallie Evans-Surridge ôl iddi priodi, a oedd yn wreiddiol o Ros Llanfaigol. Dyma wraig dalentog ac arloesol, gan mai hi oedd y fenyw gyntaf i olygu y Drych, y papur newydd Cymraeg pwysicaf a wasanaethau'r Cymru yn America yn y 4th ganrif 15 a dechrau'r 20th ganrif. Yn wir, hi oedd y fenyw gyntaf i olygu unrhyw bapur newydd neu gyfnodolyn Cymreig yn America. Brodwr o Frymbo yw fy nghestyn cyntaf, sef Thomas Owen Charles, a aned yno yn 1866, ac yn ddiweddarach aeth i fyw i Scranton, Pennsylvania, rhywle yma. Sawl un ohonoch chi wedi clywed fi'n rygnu dan ar y lle am flynydde, ac yna Pittsburgh. Fel T. Owen, yr adnabyddyd ef gan amlaf gan ei gyfeillion yn America, a dyna fel byddai hi'n cyfeirio ato fe yn y sgwrs hwn. Tyralwyd y Cymru yn America gan syndod a galar mawr gan farwolaeth fusymwth ac anhymig T. Owen Charles yn ei gartref yn Pittsburgh yn 50 oed ar y 40 o Hydref 1916. Cyfeirio at y geiriau yn y droddiad fan hyn poignant yn indescribable grief cael ei sôn amdano, a hefyd y geiriau, ddim yn disgwyl bod chi'n gweld nhw, maen nhw fyna. His name was a household word among compatriots in every state of the Union. Yn ôl pob sôn, ystyrid ef gan bawb a'i hadwaenau yn ŵr am ryddam, caredig, ffyddlon, galluog, hoffus a thwyngalon. Y teimlad unfrydol oedd, yng ngeiriau papur newydd y Drych, bod un o wir mawr Cymru ar America wedi ei dorri i lawr. Nawr, mae rhan sylweddol o'i arwyddocaid a'i fywyd wedi ei cydblethu'n anatod a hanes y papur newydd The Druid. Ef oedd golygydd y papur o'i gychwyn yn Scranton, Pennsylvania yn 1917, hyd at farwolaeth T. Owen yn 1916. Ffrynwyd y papur gan gwmni yn Pittsburgh yn mis Medi 1912, a symudodd T. Owen a'r papur i'r ddinas honno. A dim ond i egluro beth sydd ar y sleid, cyhoeddwyd y papur dan yr enw The Welsh American rhwng Ebrill 1914 a Mehefin 1918.
Ganed Thomas Owen Charles ar y wechyd o Ebrill 1866, yr hynaf o 7 blentyn Thomas Charles, clerc yn waith haearn Brymbo, ac yna ysgrifennydd cwmni dŵr Brymbo a'i wraig Mary Owen. Yn ôl un ffynonell, roedd y teulu yn perthyn i un o feibion enwocaf y Brymbo, sef Tom Price, a ddaeth yn brif weinidog de Awstralia ar ddechrau'r 20th ganrif. Roedd y Charles yn deulu adnabyddus, y Charlesiaid yn deulu adnabyddus, yn byw yn flynyddoedd yn yr hen ficerdy yn y pentref. Ymddengys i T. Owen ymddiddori mewn llenyddiaeth a dangos bod ganddo allu yn y cyfeiriad hwnnw yn ifanc iawn. Bu'n gweithio fel clerc am flynyddoedd i gyfreithiwr ar y dechrau ac yn hwyrach yn swyddfa clerc tref Wrecsam, cyn droi at fod yn gyfrifydd erbyn 1894. Roedd teulu T. Owen ymhlith oelion hoelion wyth y Wesleyaid yn ardal Wrecsam, a phan oedd yn ifanc, mynychau yntau Bethel, capel yr enwad ym Rymbo. Ceir yn y wasg leol gyfeiriadau at o'n cymryd rhan mewn cyfarfodydd llenyddol yn Gymraeg yn y capel ac ennill cystadlaethau adrodd, areithio a chanu mewn eisteddfodau lleol. Ond yn ddiweddarach ymunodd ef ag Eglwys Loegr a bu'n weithgar iawn dros Eglwys St John's a adeiladwyd ar gyfer Cymry Cymraeg Brymbo yn 1892. Ef oedd arweinydd côr yr eglwys tan iddo yn fido. Yn ystod ei amser yn golygydd y Druid, sgrifennodd T. Owen nifer o erthyglau golygyddol yn brolio llwyddiant a chyflawniadau David Lloyd George. Roedd hi'n tipyn o sioc felly o darganfod yn ddiweddar roedd T. Owen wedi bod yn un o sylfaenwyr y Brymbo Conservative Club, yn ysgrifennydd cangen Brymbo o'r Ceidwadwyr ac yn drefnydd gwleidyddol lleol i'r blaid honno yn y 1880au a 1890au. Yn amlwg, cafodd dipyn o droedigaeth wleidyddol ar ochr arall i'r môr Iwerydd. Gyda llaw, roedd hefyd yn is-gapten clwb beicio Brymbo. Roedd bwysig nodi pethau hyn. Yn Ionawr 1894, priododd T. Owen a Jenny Hayes o Goed y Felyn ger Brymbo. Pythefnos ar ôl y briodas, aethant i fyw yn Scranton, Pennsylvania, y gymuned Gymreig fwyaf yn yr Unol Daleithiau. Cawsant 4 o blant ar ôl iddynt ymgartrefu yno. Bu Jenny farw yng Ngorffennaf 1916 yn dorcalonus o ifanc yn 37 oed. A Mehefin 1919, priododd T. Owen eilwaith i Elizabeth Miles, a oedd yn enedigol o Scranton ond ganed ei rhieni yng Nghymru. Ni chafodd T. Owen ac Elizabeth blant. Wedi iddo gyrraedd Scranton yn 1894, dechreuodd T. Owen dod yn ffigwr adnabyddus a phoblogaidd, gan wneud ei farc ym myd y wasg a bywyd dinesig y ddinas ac yn ei gylchoedd gwleidyddol ar ran y blaid wiriniaethol. Rhwng 1894 a 1917, bu'n newyddiadurwr ac yna golygydd yn newyddion lleol i 2 o brif papurau newydd y ddinas, sef y Tribune a Republican. Enillodd enw am fod yn orhebydd Penigamp. Ymestynau ei ddylanwad ymhellach o benlyniad i'r swyddi cyhoeddus a ddaliodd ar wahanol adegau, yn ynad, yn henadur, yn gastwr trethi ac yn aelod o'r Scranton Co-Board, Bwrdd y Tobion. Byddai ei ymroddiad i wasanaeth dinesig yn parhau ar ôl iddo symud i Pittsburgh. Ac ym mis Mawrth 1915, penodwyd ef yn ysgrifennydd personol i'r hanrydeddus Marlon M. Garland o Pittsburgh, yr arweinydd llafur a gweriniaethwr, a oedd newydd gael ei etholi dir cynrychiolwyr yn Washington. Ond daeth tro ar fyd i yrfa T. Owen Charles yn 1917, pan ymddiswyddodd o'r Scranton Tribune mwyn ymgymryd ac antur newyddiadurol newydd, addysgol a Chymreig. Roedd yn amlwg ymhlith y Cymry blaenllaw yn Scranton aeth ati i sefydlu yn 1917 Gymdeithas Gymreig newydd yn y ddinas, sef the Druid Society, Cymdeithas y Derwyddon. Ymddengys mai syniad Charles oedd i'r gymdeithas ddechrau gyhoeddi papur newydd yn Saesneg i gefnogi a hyrwyddo'r gweithgareddau mudiad newydd, ac ymddangosodd y rhif
gyntaf, the Druid ar y 30 o Fai 1907. A welwch chi, a paper printed for and in the interest of the Welsh people of America. O dan arweinyddiaeth T. Owen, roedd y papur yn ddiflino yn ei gefnogaeth i achosion Cymreig yn Scranton ei hun, ac yn yr Unol Daleithiau yn gyffredinol, ac yn annog y Cymry yn America i ymfalchio yn eu Cymreicdod ac i fod yn Americanwyr gwladgarol. Tyfodd i fod yn bapur poblogaidd, llwyddiannus a dylanwadol, ac i fod yn ail yn unig i'r drych o ran cylchrediad. Nid oes dwywaith mai egni, doniau a gwaith diflino T. Owen oedd yn bennaf gyfrifol am lewyrch y papur. Yn ôl un sylwebydd, he was indeed the living spirit of the Druid, stroke Welsh American. Tra na allai'r drych feddwl am dyfynnu un Cymro a wnaeth gymaint ag i ddod â'i genedl i sylw yn America. Booster heb ei fath ydoedd, y pwyslais ar y gair booster neu hustler, geiriau cael ei defnyddio'n gyfarwydd am y gyfnod ni. A fel wedodd un arall yn 1907, his enthusiasm is as intense as it is infectious. Yn ogystal â'i gyfraniad i the Druid, roedd T. Owen yn weithgar iawn mewn sawl maes arall yn mywyd y Cymry yn America. Ef oedd y dylanwad mwyaf, dylanwad cryfod, y drwy gynnu, oedd wrth gefn ail ddechrau cynnal eisteddfodau mawreddog yn Scranton wedi iddo gyrraedd y ddinas, a bu'n un o brif hyrwyddwyr yr Eisteddfod fawr rhyngwladol ac yn haliwyd yn Pittsburgh yng Ngorffennaf 1913. Dyma fe yn hanol grŵp o eisteddfodists. Ychydig. Roedd hefyd yn un o sylfaenwyr gorsedd America a sefydlwyd yn ystod Eisteddfod Pittsburgh. Ei enw barddol oedd Derwydd, beth arall. Ef hefyd oedd tad y syniad o gynnal dydd y Cymry, y Welsh Day. Cynhaliwyd yr un gyntaf yn America yn Scranton yn 1907, gyda tua 23,000 yn bresennol. T. Owen oedd yr ysgrifennydd y pwyllgor trefnu. Tyfodd y Welsh Day fod yn digwyddiad i fod yn boblogaidd tu hwnt bob blwyddyn mewn cymunedau Cymreig ar draws yr Unol Daleithiau dros y 20 mlynedd nesaf. Ac bu T. Owen yn reithio mewn sawl dydd y Cymru ac ar nifer mawr o achlysuron eraill yn ystod ei amser. Dyma'r Great Welsh Day 1908. Cyfyniad o Gymreicdod a hefyd bod yn Americanwyr teyrngarwr. Llwch chi weld o'r sleid. Dylid cofio T. Owen hefyd am ei ymdrechion diflino a llwyddiannus i godi arian ar gyfer achosion da yn yr hen wlad yn ystod yr 20 mlynedd a fi'n byw yn yr Unol Daleithiau. Bu'n bennaf gymfrifol am godi tua 4,000 o ddoleri yn gyfwerth a tua 125,000 heddiw i gynorthwyo teuluoedd gweddwon a phlant ymddifad wedi'r danchwa erchyll yng ngwaith glor universal yn Synghennydd yn Hydref 1913. Yn ddiweddarach, casglwyd dros 8,000 o ddoleri, tua 300,000 o ddoleri arian heddiw, gan y Welsh Relief Fund, y dronfa a sefydlodd i gynorthwyo dioddefwyr ryfel yn y fam wlad. Sgrifennodd e nofel hefyd, Dear Old Wales, A Patriotic Love Story, a gyhoeddwyd in 1912. Bydde fe ddim wedi ennill llyfr y flwyddyn, byddem yn meddwl, ond mae'n waith diddorol serch hynny. Pwy a wyr, beth arall byddai T. Owen Charles wedi cyflawni pe bai wedi byw yn hirach. Gan droi yn awr at fy ail destun y bore yma, sef Sallie Evans. A dyma darnau wedi wrth ar y chre chi y Liverpool Echo yn Tachwedd 1931, a'r pennawd Meg Editor in US, a hefyd erthygl flaen y Gymraes yn Mehefin 1932, yn dathlu camp nodedig Sallie Evans a'i chyfraniad i newyddaduriaeth Gymreig. Fi siŵr bydd pobl ros gyda llaw sy'n gallu ganllen hwn yn dwlu ar y frawddau gyntaf yma.
Oes ardal yng Nghymru ac yn herffordd fwy nag ardal fel sanethigol o dalentau disblaen a bofeidion yn erched at y listar? Os oes, hoffwn wybod pa un yw honno. Gobeithio bod pobl yr os yna. Ac mae'r golygydd y Gymraes yn yr ysgrif hon, Mary Jane Griffith, mae'r agwen yn mynd ymlaen i sôn am un arall o blant y Rhos, a dringodd y safle o gyfrifoldeb mawr oherwydd hyhi ydyw golygydd y Drych, yr unig newyddiadau'r Cymraeg a gyhoeddir yn America. Roedd Sallie wedi bod yn is-olygydd y Drych ers haf 1923, ond yn Hydref 1931 fe dyrchafwyd i gadair yr olygydd. Dyma dipyn o garreg filltir yn hanes y papur newydd ei hun ac yn fwy cyffredinol yn hanes merched Cymreig yn yr Unol Daleithiau o ran gwneud marc yn y byd cyhoeddus a sicrhau swyddi o bwys. Tan Sallie, dynion yn unig oedd wedi golygu'r Drych ei ymddangosiad cyntaf yn Efrog Newydd yn 1851. Ganed Sallie, sef Sarah Catherine Evans, yn Ros Llanelchigol gyda 4 o Chwefror 1911, plentyn hynaf Samuel J. Evans ac Annie Magdalene Evans neu Jones. Ill dau hefyd yn enedigol o'r un pentref. Deiau Sallie o deulu talentog a chyddorol. Roedd ei thad yn gynlywr, oedd yn gyflym ennill enw i'w hun fel cerddor, cyfansoddwr a beirniad, a brawd iddo oedd Ben Evans, arweinydd enwog a llwyddiannus, brawd i tad Samuel, oedd Ben Evans, arweinydd enwog a llwyddiannus Côr Meibion y Rhos. Cafodd Sallie ei haddysg yn ysgol leol y Rhos ac yn ysgol y Sir Wrecsam, Roe Park yn ddiweddar, o le graddiodd yn 1918. Yna bu'n athrawes yn ysgol y Grango yn y Rhos am 2 flynedd. Wnaeth dipyn o argraff yno, mae'n debyg, gan arwain rhai i broffwydo dyfodol disglair iddi yng Nghymru, ond pan oedd yn 20 oed yn fudodd i America. Roedd ei thad Samuel wedi bod yno 1914, wedi iddo dderbyn gwahoddiad i arwain côr y Philharmonic Society yn Utica, talaith Efrog Newydd. Yn 1921, aeth gweddill y teulu i Utica i ymuno ag e. Wedi ddigyrraedd Utica, dargan fi Sallie nad oedd y cymhwyster dysgu roedd hi wedi ennill yn Nghymru yn ddigon yn ganiatáu iddi barhau ei gyrfa fel athro yn ei chartref newydd. Aeth i weithio yn llyfrgell cyhoeddus Utica, a dechreuodd hyfforddi i fod yn llyfrgellydd. Ond nid am hir. Ymddengys yr oedd ei gallu wedi cael ei nodi gan Gymru'r ddinas, ac rwy'n siŵr fydde ei llwyddiant mewn cystadlaethau eisteddfodol yn Utica hefyd wedi helpu am hyn o beth. Yng nghanol 1923, derbyniodd gais gan Thomas J. Griffiths, perchenog y cwmni o'r graffwyr a choeddwyr oedd yn berchen y Drych i fynd i weithio yn swyddfa'r papur. Yn fuan iawn fe'i penodwyd yn is-olygydd. Nawr, swydd ran amser yn unig oedd gan olygydd y Drych o bryd hynny, Hugh J. Hughes, gan ei ddod hefyd yn gweithio llawn amser i'r Utica Daily Press. Felly mae lle i gredu yn gryf iawn. Mae i bob pwrpas Sallie oedd yn gwneud llawer iawn o waith y golygydd cyn iddi gael ei phenedu'n swyddogol i'r swydd honno. Arni hi y disgynna'r anhelaeth o'r cyfrifoldeb o lunio a chynhyrchu rifynnau 8 tudalen swmpus am ddangosau bob wythnos, gan gynnwys ar adegau ysgrifennu'r erthyglau golygyddol. A dyma nhw'n staff y Drych yn 1924, dyma Sallie fan hyn, Hugh Hughes ydyn nhw, a ochr deb yna. Mae'n amlwg roedd ei swydd newydd wrth fodd Sallie, a does dim ddwywaith iddi wneud argraff fawr dros y blynyddoedd a ddilynnodd. Diwyd, doeth a phroesawgar oedd un disgrifiad ohoni yn 1931. Yn ôl Hugh Hughes, golygydd y Drych, roedd Sallie, rwy'n dyfynnu, yn dangos medrusrwydd a diddordeb neilltuol yn y gwaith. Barnwyd ei bod yn fedrus iawn yn y gwaith o gywiro a golygu ysgrifau. Llwyddai hefyd i feithrin perthynas hapus a ffrwythlon a gohebwyr a darllenwyr y papur. Trwy lythyru a nifer fawr ohonynt yn gyson, daeth ei henw yn adnabyddus i Gymru nid unig yn yr Unol Daleithiau, ond yn yr hen wlad ac mewn sawl gwlad arall. Roedd y Drych yn wirioneddol yn bapur ryngwladol o ran ei darllenwyr a'r tanysgrifwyr.
Ac fe daeth Utica yn adnabyddus iawn yn ei ddinas fabwysiedig hefyd. Dyma bortread ohoni yn yr Utica Observer Dispatch yn 1931. She helps edit a paper that spreads fame of Utica across the sea. This interesting young woman. Yn fyna. Gyda llaw, mae yna darn ddiddorol ar ddiddordebau Sallie yn yr erthygl hon, i fod hi'n hoff iawn o ddarllen ac o'r ddrama, ac nawr rwy'n dyfynnu. And belonging to a musical family, Miss Evans naturally regards playing the piano and singing as commonplace accomplishments of a social life in her home. Ond roedd hi hefyd, yn ôl y dyfyniad, plays a fair game of golf and enjoys tennis. Falle ddi wedi cyrraedd Wimbledon, falle. Yn Hydref 1931, ymddiswyddodd Hugh Hughes fel golygydd y Drych mwyn derbyn yr un swydd gyda'r Utica Daily Press, a dyrchafwyd Sallie i fod yn olygydd, ymddangosodd ei rhifyn cyntaf yn y swydd ar yr 8 Hydref 1931. Ar 15 o Fehefin 1932, priododd Sallie a Harold Evans-Surridge o'r cwmni trefnyddion angladdau Surridge and Roberts, Utica. Cawsant 3 o blant. Yn yr adroddiad sydd ar y sgrin o Drych, yn swper gyda'r adroddiad am y briodas, broliodd y papur mai ac rwy'n dyfynnu to, tystiolaeth gyffredinol ein darllenwyr yw fod Sallie yn llwyddiant mawr yn ei gwaith gyda'r Drych ac nid oes amheuaeth o gwbl nad yw hwn yn gyda'r Drych a diwedd y dyfyniad, ac nid oes amheuaeth o gwbl nad yw hwn yn ysodiad cywir. Bu Sallie wrth y lliw yr adeg anodd iawn i'r papur. Cenhadaeth y Drych o'r cychwyn cyntaf oedd bod yn newyddiadur Cymraeg i'r Cymry yn America, ac yn y 1920au a'r 1930au roedd y rhan helaeth o'r papur yn dal i fod yn y iaith honno. Roedd hefyd yn dal i fod yn bapur eithaf dylanwadol a phoblogaidd gyda'r darllenwyr ar draws yr Unol Daleithiau. Ond roedd nifer y tanysgrifwyr yn crybachgu'n sylweddol oherwydd effaith y gyrwasgiad Mawi a dirywiad y Gymraeg yn yr Unol Daleithiau. Pwy a wyr, sut fydde Sallie wedi lliwio'r papur yn yr amodau anffafriol oedd ohoni, be bai wedi aros yn hirach yn y swydd, ond nid felly y bu, ymddiswyddodd yn haf 1933 am resymau teuluol. Blynydde nôl cefais y fraint o gwrdd â Judith Surridge Heiser, merch i Sallie. Roedd Judith yn cofio ei man fel person galluog a diymhongar. She certainly was not one to brag about the many attributes. Dywedodd Judith wrthaf fod ei mam wedi teimlo roedd rhaid iddi roi'r gorau i'w swydd fel golygydd oherwydd roedd yn disgwyl ei phlentyn cyntaf ar y pryd ac roedd yn cael beichiogrwydd anodd. Wrth gyhoeddi ei ymddiswyddiad, rhoddodd y Drych gan moliaeth uchel iddi am ei gwaith caled dros y papur ac mae'n amlwg roedd y mydawiad Sallie yn golled fawr i'r papur ac yn cael ei ystyried felly gan lawer iawn. Yn ystod weddill ei bywyd, bu Sallie adre'n cefn tŷ a magu ei phlant a gweithio i gwmni trefnyddion angladdau'r teulu. Yn y 1960au cynnar, pan oedd tua 58 oed, gofynnwyd iddi ddychwelyd i gwmni TJ Griffiths i gyflawni gwaith golygu a phrawf darllen. Ond nid i weithio ar y Drych, oherwydd roedd hyn ymhell ar ôl i'r cwmni werthu'r papur yn 1951. Trwy gydol ei bywyd, roedd Sallie'n weithgar mewn sawl cymdeithas grefyddol ddiwylliannol ac elusendar, ac roedd hefyd yn aelod oes o gymdeithas Ewi Sant y ddinas. Bu farw yn Utica ar y 19 o Ebrill 1911. A i droi'n gyflym, fi'n gwybod bod fi wedi bod yn fachden oedrannus ffôl i fod wedi ceisio gwneud unrhyw gyfiawnder a bywyd a gwaith ti Owen Charles a Sallie Evans mewn 20 munud yn unig. Ond mae'r ddau yn rhaid fi cael eu cofio am eu cyflwyniadau a'i hymdrechion i gadw Cymreicdod yn yr Unol Daleithiau, a pha le gwell i wneud hynny nag ar faes yr Eisteddfod eleni. Diolch yn fawr am wrando. Fe mae rai ac yn gwybod ni yn wyn a finne wedi bod yn neud un am flynydde maith ers 1913. Ie, 1913? 2013. Ni'n edrych yn ifanc iawn.
So, a wedi cael ein cyfeirio fel sawl peth, mock am ymwaidd ac ati, ond pinky and perky yw'r un fi'n hoffi fod e. Felly, braw at perky, chi'n credu da wylio perky? No, ti'n bod chyfrorydd. Ydy bod iawn Shyn am y cyflwyniad. Digon, da ni diolch fawr iawn. Iawn, gwirus, digon. Wel, i ni'n troi, mae'r Canolfan yn trafod yr Americas i gyd fel bethau, o gogledd a de, ac felly yn sesiwn i nawr, i ni wedi droi i dde America ac i'r wladfa Gymreig, fel ych chi'n gweld ar y sgrin. Nawr, mae'r ddiweddar eirionedd Baskerville. Mae'n dechrau daflith ar Richard Jones Berwyn yn 2015, ac os ydych chi eisiau troi a gweld y ddarlith yna, mae ar gael ar sianel YouTube Prifysgol Caerdydd. Ond mae'n dechrau trwy nodi o un dyfynu fan hyn, i fod sef Berwyn, o'n i'n cael ei alw'n Berwyn fel arfer, yn dyfa, chymod, ond fod Berwyn yn un o'r gwir galluocydd y ddyn y wladfa. Gŵr am ryddawn, bonheddig a chymwynasgar, a lanwodd nifer o swyddi allweddol yn y sefydliad. Ac fe aeth Berwyn i'r Wladfa Gymreig ym Matagonia, adeg sefydlu'r Wladfa yn un o'r fyntau gyntaf a hwyliodd yna o Lerpwl ar y Mimosa yn 1865. Ac i fe mewn gwirionedd i un o'r ffigurau pwysicaf oll yn hanner cyntaf hanes y Wladfa o 1865 hyd at i farw yn 1907. Nad yw fel wedodd eirionedd yn 2005 wedi cael y sylw, mae'n heiddi falle. Bod y sefyllfa wedi dechrau newid oddi ar hynny, a eirionedd ei hunan yn rhan bwysig o dynnu sylw ato fe. Ac ar y dechrau, mae'n rhaid i fi gydnabod fanyled i 3 pherson yn arbennig, sef eirionedd Baskerville ei hunan, ac yna yr athro Will Jones, fe rannodd gyda fi ffrwyth i ymchwil wrth baratoi darlith a drofododd ynglyn ceiriog yn 2017 i nodi canmlwyddiant marw Berwyn, a bydd y lluniau welwch chi ar cyflwyniad PowerPoint i lluniau bil ydyn nhw mewn gwirionedd. Ond hefyd, yn ystod y ddarlith yna gan Bill ynglyn ceiriog, fe gafodd Graham Wyn Edwards i ysbrydoli i fynd ati chwilio am ragor o wybodaeth am Berwyn. Ac yn ffodus iawn, fe gyhoeddwyd cyfrol sylweddol am ei hanes gan wasg Carreg Gwalch. Ac mae'n llyfr pwysig iawn unrhyw un sy'n eisiau gwybod rhywbeth am Berwyn. Mae'n ffynhonnell anhepgor erbyn hyn i bob math o agweddau ar gyfraniad y dyn rhyfeddol yma. A beth fi eisiau wneud yn sylfaenol yn yr hyn sy'n gen i, o'n i weld sydd bydd yr amser yn mynd, ond eisiau canolbwyntio yn arbennig ar, wel, mae'n sôn ychydig am hanes i bywyd yn gyffredinol, ond canolbwyntio yn arbennig ar ei gyfraniad i hyrwyddo hunaniaeth y wladfa Gymreig. Trwy gair pryntiedig, erbyn y diwedd, fel yn gweud os fydd amser y caniatáu, ond mewn sawl ffordd arall hefyd. Nawr, fel wedodd eirionedd Baskerville, roedd Berwyn yn ddyn galluog iawn, yn un amryddawn iawn hefyd o ran i allu. Yn wir, mae rychwant y meysydd oedd yn gallu troi atyn nhw yn cymryd y ffwynt chi braidd. Roedd yn athro effeithiol, roedd yn fardd, roedd yn llenor, yn ogystal â gallu trin geiriau, roedd yn gallu trin ffigurau. Fe hefyd, roedd e hefyd yn weinyddwr effeithiol iawn. Oedd yn gallu siarad 5 o ieithoedd yn rhugl, y Gymraeg a'r Saesneg, y Sbaeneg, Ffrangeg a Llydaweg yn ddiddorol iawn. Ac oedd e hefyd yn gallu darllen digon o Almaeneg ac Eidaleg i allu gyfieithu o'r naill iaith i'r llall, i'r Saesneg na'r Gymraeg, ynddi fe. Ar ben hynny wedyn, roedd yn gerddor da, roedd yn hanesydd brwd, ac yn dipyn o wyddonydd hefyd.
oedd yn ymddiddori'n fawr ym myd natur, yn y trywydd, ac mewn sefyddiaeth, o gyda fe telesgop ar y wladfa yn edrych ar y sêr, ynde. Hynny yw dyn, ac ar ben popeth arall wedyn, roedd e wedi hyfforddi yn forwr. Cyn iddo fe fynd i'r wladfa, a fe fi hwnna, sgil yna, yn hynod ddefnyddiol iddo fe, wrth gwrs, yn y wladfa, ffwylio ymlaen, nôl ymlaen, i Buenos Aires ac yn y blaen. A arwydd o hynny, mewn gwirionedd, fe ath e ar ei Mimosa yn 1865 i'r wladfa, y ran fwyaf Cymru, wrth gwrs, yn deithwyr ar y tong. Roedd fe ei hun yn brif stiward y tong, ac yn gyfrifol wedyn am gweinyddu yr ochr ariannol a gweinyddol y fordaeth. Dyn hynod a lluog. Mae Bill Jones yn rhywle yn dyfynnu bardd yn sgwennu am Berwyn adeg i farw, ac yn ei ddisgrifio fel dyn crwn a chyflawn. Ac mae'n hwnna'n crisialu Berwyn i'r dim mewn gwirionedd. Nawr, i fynd nôl ychydig bach at 'i hanes cynnar fe aned Richard Jones, fel oedd y pryd hynny. Fe ychwanegodd Berwyn fel enw canol, pan fi yn Llundain am gyfnod ac yn Unol Daleithiau am gyfnod. A ychwanegu, oedd e'n Richard Berwyn Jones pryd hynny. Ond pan ath e'r wladfa wedyn, fe newidiodd a derbyn Berwyn fel cyfenw. Fel oedd yn arfer gyda sawl un i gael cyfenw Cymreig yn lle Jones, yna fe. Fydd ath yn A.J. Berwyn, a pawb yn ei alw fe wedyn yn Berwyn. Ond fe aned yn Glyn Dyfrdwy, pentre, wrth gwrs, hanner ffordd rhwng, mwy na lai rhwng Llangollen a Chorwen. Ond fe symudodd y teulu wedyn i Ddyffryn Ceiriog. Yna oedd gwreiddio'r teulu. A fe symudodd a dyma, sgwythydd hwn, dyma llun cynta Bill o Nant Swrn, sef y ffarm symudodd y teulu fe yn gyntaf, pan oedd e'n rhyw 2010. A wedyn fe symudodd y teulu yn ymhen rai blynyddoedd wedyn i Pontemeidion, a fydd enw Pontemeidion yn gyfarwydd i nifer ohonoch chi, fi'n credu, yn wedi gosythu yn darbys Eric Salisbury yn yr arall yn yr wythnos, oherwydd roedd bardd enwog iawn yn byw yn Pontemeidion yn yr ail ganrif ar 15, Hugh Morris, un o rhai pwysica'r cyfnod. A mae'n debyg bod Berwyn yn disgyn o frawd Hugh Morris, ynde. Dyma fe jyst yn nodi yn y llun nesaf, yna llun yna gan Bill o Nant Swrn, a perffan helyg. A wedi rhoi hwnna ar y sgrin oherwydd yn y wladfa, yn ei ffarm yn y wladfa, yn y ffrin Camwy, perffan helyg oedd yr enw roddodd Berwyn ar ei ffarm yn y fan yna. Nawr, yn sicr roedd yn ystyried Dyffryn Ceiriog fel i fro ei hunan a bro ei hynafiad, a fe gadwodd ddiddordeb mawr yn y fro yna, yn Dyffryn Ceiriog, yn sgrennu am hanes y fro ac yn y blaen ar hyd i fywyd. Mae dim ond unwaith yr ymwelodd â Chymru ac â Dyffryn Ceiriog wedi fe symud i'r wladfa, fe ddath ar ymweliad ym 1908, ychydig blynyddoedd cyn iddo fe farw. Ond fel i dweud, ar hyd i fywyd yn y lle cynnes yn ei galon i Ddyffryn Ceiriog, a mae yna neuadd goffa, wrth gwrs, i Ceiriog ag eraill yn Ddyffryn Ceiriog, oedd yn cael, ac o'n codi arian ar gyfer hynny ym 1910, 1911, a Berwyn yn llwyddo i gael dipyn sylweddol o arian gan y wladfawyr i gefnogi yn ei neuadd goffa mi Ceiriog ag eraill. Ac yr oedd roedd Ceiriog rhyw 5 mlynedd yn hŷn ag a wedi mynd i'r un ysgol ei gilydd yn Llanarmon Dyffryn Ceiriog.
Ac yna pan oedd Berwyn ryw 15 mlwydd oed, enillodd ysgoloriaeth i fynd i hyfforddi fel athro yn coleg Borough Road, coleg ddigon enwog yn Llundain. A na i ddim manylu ar ei hanes yn Llundain ac yn America, ddegewch chi hynny fel i'n dweud yn y llyfr gan Gary Meadows wedi cyfeirio at yn barod, ond fe fu yn athro yn ychydig nôl yng Nghymru, a wedyn o ran ei iechyd, fe ath yn nôl i Lundain, a pido bod yn athro yn rynna, ond yn ymroi i bob math o weithgareddau ar siopwr ac yn y blaen, ac i weithgareddau bywyd Cymraeg yn Llundain, roedd yn athro Sŵr Sul yn Eglwys Iwyn, er enghraifft. Ac yna 1863, dyma fe'n... Doedd e ddim yn un, oedd e'n un eitha gwan i iechyd, a dyma fe'n cael ei gynghori gan meddygon i fynd ar fordaeth i America o ran i iechyd, a wedyn fe dreulio fi 2 flynedd yn America ac yn Efrog Newydd yn arbennig, fi'n credu. Ond roedd Berwyn wedi bod yn ysgrifennu'r wasg yn ystod ei gyfnod yn Llundain yn cefnogi mudiad yma oedd ar waith erbyn hynny i greu gwladfa Gymreig. A mewn gwirionedd roedd ei gyfnod yn America wedyn yn atgyfnerthu hynny, oherwydd oedd e'n gweld yn America y ffordd yr oedd y Cymru'n ymdoddi yn gyflym iawn i'r bywyd o'i cwmpas nhw, ac yn colli'r Gymraeg yn eitha buan, ond yn colli hefyd i traddodiadau Cymreig, i arferion Cymreig a'i crefydd Cymreig hefyd. A fel mae Richard Jones Berwyn, a dod yn genad, os liciwch chi, i'r ymgyrch yma i greu gwladfa Gymreig. A dyma fe wedyn yn dod nôl i Lerpwl a chwilio i lawr i'r wladfa. Treulio ran fwyaf o'i amser yn fyna yn ardal Rawson i ddechrau yn Dyffryn Camwy, ac wedyn yn symud yn y diwedd, oedd e'n byw yn ardal Rawson i ddechrau, ac ar y ffarm wedyn yn ardal Rawson, wedyn fe symudodd yn y diwedd yn nes at Trelew, ac fyna mae fe yn Capel Maria, mae bydd Berwyn a'i wraig. Yn byw ar ffermydd yn ôl yng Nghymru ac yn y wladfa, nid ffarmwr oedd e'n wirionedd, oherwydd o ran i iechyd, cyflwr i iechyd, a hefyd fi'n ame o ran i ddyleit hefyd. Mae'n dweud mewn llythyr at gyfaill yn yma, nid wyf yn cario caib ar haw, ond yn anfynnych, eraill sydd gyda'r tir a'r anifeiliad. Mae fy nghorff yn wan, yn yr ystordi a'r swyddfa rwyf, yn dibynnu ar y pen a ffil, hynny yw ar ei ben fan hyn ac ar y pensreni, yndyfe. Nawr fe foddwyd cyfaill agos iddo fe, Thomas Pennant Evans, Twmi Dimol, fel oedd yn cael ei alw, fe hefyd yn ffrind agos i geiriog fel mae'n digwydd, ond fe foddwyd ar y llong Denfi yn Chwefror 1868. A fe briododd Berwyn wedyn i weddw fe Elizabeth yn Nadolig y flwyddyn honno, 1868. Dyma rai, bron y cyfan o'r teulu fyna. Mae gei Sion T o blant, 2 o briodas gynta, Elizabeth, a wedyn 3 ar 10 i gyd o'r ail briodas. A maen nhw'n gweithio i ffordd, os ydwchwch chi ar yr ochr, dyna plant Berwyn ac Elizabeth yna, fe sylwch chi bod nhw'n gweithio trwy lwyddo'r Gymraeg. Maen nhw'n dechrau gyda'r llyfariad, ac yna nhw'n dechrau ar y gytseiniad nes sefyll y faith, yna. A fi'n ola yn dyn gyda llaw Gwyn Ornwy fyna, yn fam i Freddie Green. Fydd nifer o'n eich chi'n cofio fe cymeriad lliwgar iawn ar faes yr Eisteddfod yma am blynyddoedd. A wrth gwrs, nifer o ddisgynyddion Berwyn ac Elizabeth yn cyfrannu'n sylweddol o hyd i fywyd Cymraeg y wladfa. Nawr, mae'r wladfa yn wahanol iawn i unrhyw yn fideo arall gan y Cymry.
am y reswm i bod yn ymgais i greu Cymru newydd Gymraeg yn rhan addas o'r byd, lle doedd na ddim peryg, neu o'n nhw'n gobeithio bod dim peryg, i ymdoddi digwydd. Hynny yw, y Cymru ydy fod yn ben yn yr ardal yna, a unrhyw un oedd yn dod mewn, y syniad oedd bod nhw'n ymdoddi'r bywyd Cymraeg, lle oedd y Cymru, bob man arall o'n nhw'n mynd, oedd ymdoddi'r byd ehangach. Ac wrth gwrs, o'n nhw'n mynd ôl fel yn nhw'n deall y drefn, wrth gwrs, o'n nhw'n mynd i ran anghysbell iawn o Patagonia, lle doedd na ddim pentrefi a threfi. Nhw oedd yn datblygu'r lle o safbwynt trefi a phentrefi. A yn y cyd-destun yma, mae'n rhaid i fi, dwi'n gallu aros gyda fe nawr, mae'n bwnc cymleth ac anodd, ond mae'n rhaid i fi nodi yn sydyn pwnc y brodorion. Oherwydd roedd na brodorion yn byw yn y ran yna o'r wlad, ond nhw'n brodorion crwydrol, o gyda nhw ddim pentrefi a ffermwyr ac yn y blaen, crwydro fan i fan oedden nhw. Ac oedd y Cymry o fynd yna yn ymwybodol bod na brodorion yna, ac o'n nhw'n bendant iawn am ceisio cyd-fyw mor dedwydd a phosib â'r brodorion. Ond beth o'n nhw ddim yn ei deall, wrth gwrs fel Ewropeaid, o'n nhw ddim yn deall y syniad y brodorion ar ardal o berchnogaeth tir. Hynny yw, oedd nhw ddim yn gweld y brodorion yn perchen ar ryw ddarn o dir ac yn crwydro le i le. Ond wrth gwrs ddim wedi sylweddoli bod y brodorion yn ystyried o'r holl wlad y berchen iddyn nhw, ynde? Peth arall nath y Cymru, wrth gwrs, oedd cydnabod hawl Gwynws Eres ar y tir. Hynny yw, o'n nhw'n mynd yna gyda caniatâd Gwynws Eres a wel, yw byd cyd-dealltwriaeth a'r brodorion o ran hynny. Mae'n hanes symleth iawn, a mae'r bobl yr wythnos yma wedi bod yn cwestiynu y darlun yma o cyfeillgarwch agos y Cymru a'r brodorion. O'r bellach gallai i weld, pan i chi, o ran y tystiolaeth sydd i gael, pan i chi yn edrych ar y sefyllfa yn gyffredinol, yn y degawdau cyntaf, yn Dyffryn Camwy yn benodol, roedd na dipyn o sail, mae yna romanti oes, ond mae yna dipyn o sail i'r syniad o gyfeillgarwch agos rhwng y Cymru, a nid pob unigolyn o ran y Cymru na'r brodorion, yn y gyffredinol, roedd na berthynas. Fel mae Ffredig Green yn dweud, yna'r unig ran yn y byd lle mae Gydwyr wedi mynd, lle dwi wedi lladd dim o'r brodorion. A rwy'n credu bod yna sail i hynny. A mae un arwydd bach o hynny yw'r ffaith bod rhywun yn cael ei enwi, un o'r brodorion yn cael ei enwi yn Berwyn. Wel, i chi mynd yn enwi Berwyn, rhoi enw Berwyn ar enyn i chi, na rhywun lle dyw'r perthynas ddim yn un digon agos. A fi'n ofni, wel, dweud os dim amser i drafod y peth yn sicr yn awr, ond wi yn ofni bod ni tueddu i feddwl, pan ni'n sôn am y brodorion del Ewropeaidd nawr, ry'n ni'n mynd i syrthio'r un trap, a meddwl am y brodorion. Mewn gwirionedd, roedd y brodorion yn y ffrind Camwy, roedd y Cymru'n dod ar eu traws nhw. Doedd nid nhw yw'r brodorion, os ewch chi ar wefan y Llyfrgell Cenedlaethol, mae wedi creu ei wefan ddiweddar am ail-asesu perthynas y Cymru a'r brodorion. Yn Mapuche sy'n cael y sylw ar y wefan yna, nid y Mapuche oedd y Cymru yn ymwneud â nhw yn Dyffryn Camwy yn y cyfnod cynnar yna, y Twersiau a'r Pampas o'n nhw. Felly mae tipyn bach, mae'n sôn am y brodorion, tipyn bach fe petai rywun yn dod o'r wladfa i Bryden ac yn sôn am brodorion Pryden yn lle gwahaniaethu rhwng y Saeson a'r Cymru a'r Albanwyr, ynde? A gallwch chi dweud bod yma Pwtchen, dybygach chi Saeson, falle, ynde fe? Ond mateb arall yw hynny. Well i mi fwrw mlaen eisoes a ddiholi, fydde'n cael yn taflu mas dim o hir, ond beth sy'n nodi'n sydyn iawn, dylen ni ddim wedi rhoi cymaint y sylw falle i'r pwnc diwethaf yma. Beth sydd gyda chi yn awr yn y wladfa, mae Arthur Robert Jones yn neud y pwynt
peryg mynd i ardal lle does dim unrhyw fath o ddatblygu strwythurau trefi, llywodraeth ac yn blaen, yw bod chi'n cael rhyw fath o orllewin gwyllt o sefyllfa. Ond beth mae'r Cymru yn gwneud o'r dechrau yw nhw'n eisiau creu gwareiddiad newydd Cymreig. A mae Berwyn yn allweddol i hynny, does dim amser i ni i fanylu ar y pwyntiau gwahanol. Os ydych ni ddim yn 5 munud, mae 'na 5 pwynt ar un. Un peth maen nhw'n wneud, maen nhw'n creu sefydliadau a strwythur llywodraethol o'r dechrau. Maen nhw'n creu pwyllgor o ryw 12 o bobl i reoli'r wladfa, a mae Berwyn yn ysgrifennydd i'r pwyllgor yna yn flynyddoedd, ynde? A wedyn mae'n cyflawni bob math o swyddi yna. Mae'n mae'n ddyn mor anfryddang, roedd e'n gofrestrydd genedigaethau, priodasau a marwolaethau. Fe oedd ceidwad y porthladd. Fe oedd prif weinyddwr o'r Cyfle, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yna. Fe oedd reolwr y swyddfa tywydd, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond oedd e'n hanfodol i greu strwythur llywodraethol i'r wladfa. Yr ail elfen bwysig iawn o ran creu gymdeithas a strwythur cymdeithasol oedd y capeli. A Berwyn yn amlwg iawn yn mywyd y capeli. Oedd hi'n Gristion o argyhoeddiadau cryf iawn, a fenwyd un capel yn benodol ar ei ôl yn Rawson. A dyma lun ono fe wedyn yn Afrostol Sul yn Rhelew yn nes ymlaen yn ei fywyd. Addysg wedyn yn elfen bwysig iawn yn creu y gwareiddiad newydd yma. Berwyn yn athro anrwg iawn yn ei brith nhw ac yn awdur y gwerslyfr cynta i gyhoeddi ar gyfer ysgolion yn y wladfa yn 1878 a wedyn ail-argraffiad yn 1881. Cyfrol bwysig iawn mewn gwirionedd, dwi'n ei sgipio'r enghreifftiau o fyna. Y peth arall, wrth gwrs, sy'n digwydd yw maen nhw'n awyddus iawn i ddod â pethau gorau diwylliant Cymru i'r wladfa. Enghraifft amlwg o hynny, wrth gwrs, yw'r Eisteddfod. Ond y pwynt olaf eisiau wneud yw mae'n ymroi hefyd i gyhoeddi. Roedd Berwyn wedi bod yn gyhoeddi ers i gyfnod yn Llundain. A mae'n gyhoeddi rhywbeth o almanac yn Llundain. Ac yn ddiddorol iawn yn yr rhagor, mae'n dweud, fel y gwedwch chi fyna, bod e wedi dychmygus dan yn dringo lle chweddi'r ymro enedidol, a wy'n dychmygu o hyd, meddwl, bod tynged wedi fy mwriadu i wasanaethu fy nghenedl. Hynny yw, mae'n genedlaetholwr Cymreig, ydw e, a mae'n genedlaetholwr Cymreig wrth i'n ceisio creu y Gymru newydd yma yn America. A ran o hynny, mae'n parhau i gyhoeddi bethau yn America, ac yn ei prith nhw, y Brut am byrhoedlog iawn, papur newydd, ysgrifenedig, achos oedd dim ffordd i argraffu'r y pryd. Ond mae'n gyhoeddiad, weithiau'n modd ath y cyhoeddiadau yna a lot o bypydau ar chwal mewn dilew fawr yn 1899, ond fe gyhoeddwyd rannau o'r Brut yma mewn papur arall. Ac mae'n bwysig iawn, ar gyfyngau mawr o ddechrau'r wladfa, mae Dr Walter Brooks yn gwneud y pwynt bod y Brut yn bwysig iawn o safbwynt hyrwyddo yn yw'r bobl eisiau madel. A Berwyn ac eraill yn dweud wrth bobl na i aros i geisio creu llwyddiant. A Brut mae'n bwysig iawn, oedd yn cael ei sgwennu a llaw, a pasio ymlaen o ffarm i ffarm, ynddo fe. Yn bwysig iawn o safbwynt hyrwyddo'r cymuned Gymraeg a hyrwyddo'r breuddwyd Patagonaidd. A chi'n gweld yn neud y phwynt yn yw, mae bwriad y Brut, meddwl fe, mae eisiau gwyliadwriaeth eiddeugeddus rhag ymorllwng ymorllyngiad isel mewn chwaith iaith ac arferion, be newch i ni deimlo ein bod yn bobl ac nid yn astudion. Ni eisiau creu gymuned gwar yn y wladfa. A dyna ran bwysig un pwynt arall ys gai, dyw'r ddim wedi dod i daflu ni mas bwynt eto, ond ys gai wneud un pwynt arall pwysig, sefydliad newydd yn y wladfa.
oedd golygydd. Mae nhw o dechrau dron yn dathlu'r ffaith bod nhw wedi glanio yna, ar wynod y glanio yn mis Gorffennaf. Maen nhw'n dathlu'r blwyddyn, newydd fod yn dathlu'r blwyddyn golygydd nawr. Mae'r steward yn dod ag yn edrych o'i watch. So, wi ar yn pwynt ola. Berwyn yn un o'r rai pwysig iawn yn hyrwyddo golygydd ac yn golygydd yn diddorol iawn yn wledda ac yn cyngherdda areithio cynnal chwaraeon hefyd i ddathlu diwrnod i glanio hwnna a Berwyn yn amlwg iawn yn hynny ac yn sgwennu'r gerdd yma ar gyfer y plant yn egluro cam maen nhw wedi mynd i'r wladfa yn canu hyn ar golygydd. Sgwrs rhwng yr rieni a'r plant. Chi'n gweld y tad yn ateb yn dweud, wel, beithon ni o Gymru, meddwl fi, i gadw yn haith i fyny a gwneithio'r tatre gwell. A mewn ffordd, dyna oedd holl ergyd dymuniad Berwyn oedd cadw'n iaith i fyny, cadw'n diwylliant a'n crefydd a creu tatre gwell. Wrth gwrs, na phethau ddim troi allan fel oedd y Cymry yn dymuno, roedd na'n doddi wedyn i'r fywyd a'r chentaeth. Ond fi'n credu bod y ffaith bod y Gymraeg wedi para yn y wladfa mor hir o gymharu â bob man arall iaith y Cymru yn rhannol oherwydd pwysigrwydd golygydd yn ei atgoffa nhw bob blwyddyn o pam oedd y Cymru wedi mynd. A mae Berwyn, wrth gwrs, a'i gan yma yn benodol, bod cadw yn iaith ei mamau a defion sef arferion y pyr ein tad, i ninnau anlwyd yma o dyma'n hanrwy'r wlad. A byddai'r Gymraeg ddim ar gael yn y wladfa heddi, heblaw, i'n meddwl, am gyfraniad enfawr a Berwyn. Ond diolch yn fawr am y mynydd yn gwrando.